Բարեւ, Կորիւն Խաչատուրեան։ Բարեւ, Ժիրօ։ Ուրախ եմ մեր այս հրաւիրը ընդունելու հեռադիտակ հաղորդաշարի ծիրէն ներս։ Կ'ուզէի Հայաստան-Սփիւռք յարաբերութիւններու մասին խօսիլ։ 10 տարի առաջ Կորիւն Խաչատուրեանը որոշեց Ֆրանսան ձգել եւ Երեւան, Հայաստան հաստատուիլ։ Եւ Երեւան հաստատուելով, գրեթէ այստեղը ինչ որ կարեւոր հաստատութիւններ կան սփիւռքահայերու կողմէ հաստատուած, Թումօ, ԿՕԱＦ եւ ներկայիս Յովնանեան ընտանեկան հիմնադրամ, այս բոլորի տնօրէնութիւնը, սկիզբը Թումոյի մէջ, Ստեփանակերտի Թումոյի տնօրէն եղած ես, յետոյ Ֆրանսայի մէջ Թումօ որ հաստատուեցաւ, այդտեղի գործավարը կամ տնօրէն եղած ես, հաստատելու ամբողջ գործընթացին հետեւած ես, ետքը ԿՕԱＦ-ի տնօրէնութիւնը ստանձնած ես եւ հիմա ուրեմն Յովնանեան ընտանեկան հիմնադրամի։ Կարեւոր հաստատութիւններ են, կարեւոր փորձառութիւններ են բոլորն ալ, եւ պիտի ուզէի քու այս նախաձեռնութեան պատճառը, դրդապատճառը հասկնալ։ Նախ եւ առաջ ինչու Ֆրանսան ձգել եւ գալ Հայաստան հաստատուիլ։ Շատ լաւ։ Շնորհակալ եմ հրաւիրին համար։ Նախ եւ առաջ ըսեմ, որ այդքան ալ երիտասարդ չեմ այլեւս, քան կը մօտենամ կոր 40 տարեկանին։ 10 տարի առաջ որոշեցի քայլ մը ընել դէպի Հայաստան։ Ինծի համար տրամաբանական քայլ մըն էր, նախ ըսեմ, բայց չէի գիտեր երբ պիտի ընէի։ Ինչու տրամաբանական էր, որովհետեւ միջավայրի մը մէջ մեծցած էի, ըլլայ Ֆրանսա, ըլլայ արտերկիր, երբ որ տարբեր մեր ընտանիքին, հա, մեծ ընտանիքին այցելելու կ'երթայինք, ուզենք չուզենք հայկական միջավայրի մը մէջ կը գտնուէի։ Եւ հայկական, եւ մեծամասամբ հայախօս, տարբեր լեզուի ճիւղերէն եւ տարբեր նաեւ անցեալով, Մերձաւոր Արեւելքը ըլլայ, Պարսկաստանը ըլլայ, Ամերիկան ըլլայ, Անգլիան ըլլայ, Եւրոպան ըլլայ, ուր գացեր ենք եւ ուր ընտանիքին հետ շփուեր ենք, նոյնիսկ Ֆրանսա, Մարսիլիա, այսինքն աւելի գաղութին հետ, այդ բանին, հայ ազգին տարբեր համ ու հոտը զգացեր եմ, բախտը ունեցած եմ, պիտի ըսէի, որովհետեւ ինձ համար շատ արժէքաւոր բան մըն է ատի, մինչեւ հիմա դեռ օգուտ կը քաղեմ ատկէ։ Տարբեր տեղեր նոյնիսկ կամաւորութիւն ըրած եմ, օրինակի համար Թորոնթոյի ՀՕՄ-ի ամենօրեայ վարժարանը, 2 ամիս հոն ուղղակի գացի օգնելու, տեսնալու, ծանօթանալու անշուշտ, հասկնալու թէ հոն ալ փաստօրէն, ասենք թէ քուէյթահայութիւն կայ, հետաքրքրական երեւոյթներ էր այդպէս, որ ուր ծներ ես Քուէյթ, բայց հիմա ինչ կ'ընես, որ Քանատա եկեր եմ։ Վենետիկ ամառ մը հրաւիրուեցայ, այդ խտացեալ, ասենք, դասընթաց մը կար, 3 շաբաթուայ, այդտեղ ալ տարբեր աշխարհի ծայրերէն մարդիկ եկած էին։ Հայ Լեւոն Զեքիեանի։ Հայ Լեւոն Զեքիեանի նախաձեռնութիւնը։ Նաեւ Հայաստանին հետ անշուշտ կապը միշտ եղած էր, երբ որ շատ պզտիկ էի, 2 տարի մէկ, 3 տարի մէկ կու գայինք, յետոյ աւելի յաճախ դարձաւ, եւ նոյնիսկ հետաքրքրական երեւոյթ մըն ալ կար, ես նաեւ Հայաստան կու գայի պարսկահայութեան հետ։ Այսինքն մենք Պարսկաստան կ'երթայինք 2 ամիս ամառները, յետոյ Պարսկաստանէն ծնողքս կ'ըսէին, «Ի՞նչ կ'ըսես, 2 շաբաթ մը Հայաստան երթանք»։ Կ'երթայինք, պարսկահայութեան հետ կ'երթայինք օդանաւով կամ, հիմնականը օդանաւով, յետոյ ետ կու գայինք, ճիշդ կարծես մեր չակերտեալ գաղութը, ամառային հայկական գաղութը։ Յետոյ անշուշտ Հայաստանը աւելի կանոնաւոր դարձաւ, արդէն Ֆրանսայէն տարին մէկ, երկու, երեք, չորս տարբեր առիթներով արդէն կու գայի, եւ ոչ միայն ամառը։ Հայաստանին հետ կապը միշտ այդպէս սերտ եղած է։ Թէեւ Հայաստան ազգական, ընտանիք, ընկերներ մասնաւորապէս չեմ ունեցած։ Ունինք հեռաւոր ազգականներ, որ մասնաւորապէս մօտ չէինք, բայց այդ չէր դրդապատճառը, որ ասենք ընտանիքը պիտի քաշէ, համախմբուինք տեղ մը եւ այլն։ 10 տարի առաջ ուրեմն որոշում մը կայացուցի։ Իրականութեան մէջ նախ Փարիզէն Ստեփանակերտ տեղափոխուեցայ, Արցախ, 2016 թիւն էր։ Արցախ ինծի դժբախտաբար քիչ մը որպէս սփիւռքահայ հերոսացուցին։ Երբ որ տարբեր բաներու, հարցազրույցներու կամ հանդիպումներու, ասպէս միշտ հարցը կ'ելլէր, որ «Ո, դուն ինչպէ՞ս եղաւ, որ Ֆրանսան ձգեցիր, Փարիզը ձգեցիր, եկար Արցախ»։ Ես ալ շատ պարզ ու կարճ պատասխան մը ունէի, որը հիմա քեզի նոյնը պիտի տամ որպէս պատասխան, թէ ինչպէս եղաւ, որ եկայ Հայաստան։ Իրականութեան մէջ գործը։ Գործի մը դիմեցի, աշխատանքի մը։ Ինձի համար շատ հետաքրքրական էր այդ աշխատանքը, որովհետեւ կը համատեղէր կրթական ասպարէզը եւ ղեկավարելու մենեջմենթի այդ հմտությունները, եւ Թումո Ստեփանակերտի կեդրոնի ղեկավար դարձայ։ Դիմեցի, խանդավառ էի, անշուշտ դժուարիս եկաւ բանը, աշխատանքի բանը, առաջարկը վերջնական ընդունելու եւ հաստատելու գրաւոր։ Կը յիշեմ, որ այն ատեն Բեկորը Փափազեան ինծի ուրեմն գրաւոր ղրկած էր առաջարկը, ես ալ իրեն խնդրած էի քանի մը օր, որ մտածեմ, բաւական մեծ քայլ մըն էր, Ֆրանսա աշխատանք ունէի նախ եւ առաջ, պէտք է աշխատանքը ձգէի, յետոյ ալ տեղափոխուէի տեղ մը, որ բացարձակապէս մէկը չէի ճանչնար, այսինքն Արցախ ըսուածը։ Եւ այնքան երկար տեւեց, որ բան ըրաւ, ետեւէս ինկաւ քանի մը անգամ, եւ ասանկ կրցայ, կրցայ, կրցայ ձգձգել, գրեթէ կարծեմ 2 ամիս, 2.5 ամիս։ Վերջնական յետոյ անշուշտ հաստատեցի, ըսելով, որ ինծի ժամանակ պիտի տաք 3 ամիս, որպէսզի Ֆրանսիայի օրէնքներու համապատասխան կարենամ այդ տեղը բանս, հրաժարականս տալ, հա, եւ տեղափոխուիլ։ Եւ 2016-ի յունուարին տեղափոխուեցայ, շատ ցուրտ ձմեռ մըն էր, շատ լաւ կը յիշեմ, ձիւնապատ, երբ որ Երեւան Ստեփանակերտ ճամբան առինք, շատ ցուրտ էր, շատ գեղեցիկ էր, ալ աւելի կրնամ ըսել, որ ալ աւելի ոչ թէ խորթ, բայց ալ աւելի բան էր, ասենք մարտահրաւերային էր, ասենք հեռու տեղ մը երթալ։ Բայց ամէն ինչը շատ լաւ անցաւ եւ գաղտնիքը կարծեմ աս ընդհանուր ոդիսական բանին հայաստանեան ճամբորդութեան բանն էր, տեղս գտայ։ Ատիկա է գաղտնիքը։ Մարդիկ միշտ կ'ըսեն, ինչպէս եղաւ, եկար, մէկ անգամէն մենեջմենթով կը զբաղիս, յետոյ ալ տնօրէնութիւնը ստանձնեցիր COAF-ին, հիմա ալ արդէն Յովնանեան ընտանեկան հիմնադրամին տնօրէնութիւնը։ Տեղս իսկապէս գտած եմ աշխատանքային առումով։ Այսինքն, գործս շատ կը սիրեմ, հմտությունները կամ ունիմ, կամ բան է, դիւրաւ կրնամ զարգացնել, որովհետեւ սիրով կ'ընեմ աս ամէն ինչը, այսինքն ժամերս չեմ հաշուեր բացարձակապէս եւ շատ բան, շատ սխալներ ալ ինքս ինքս թոյլ կու տամ, բայց սխալներէն, հա, մարդ շատ բան կը սորվի եւ այդպէս կրցայ կամաց-կամաց վստահութիւն ներշնչել, կրնամ ըսել, որ լաւ, աս մարդը համեմատաբար քիչ աշխատանքային փորձով արեւմուտքը ձգած, տեղափոխուեր է Հայաստան, ունէի քանի, 4 տարի փորձ ընդամենը, 1-2 տարի բան, Բելժիկա, Անգլիա, Շվեդիա, 1 տարի ալ հազիւ վերադարձեր էի բանս, ծննդավայր Փարիզս։ Քիչ էր փորձս եւ բացարձակապէս կապ չունէր իրականութեան մէջ աս բաներուն, հիմնադրամներուն, հա, գործունեութեամբ։ Բայց սիրով եւ չհաշուելով եւ սորվելով, նոր հմտություններ ձեռք բերելով եւ այլն, կամաց, կամաց, ասենք, բան ըրինք, զարգացանք։ Բարձրացար։ Բարձրացանք, հա։ Բառը չեմ սիրեր շատ, բայց Սանդղակները։ Ահա։ Այդպես, ինչու, ուրեմն, ինչու տրամաբանական, որովհետեւ, հա, ինչու նաեւ, ինչու ամէն ինչը պիտի ասեմ բան, բնական ձեւով եղաւ, նախ, այսօրվա կինս, Անին, որ հայաստանցի է, ծանօթացեր էինք 13-14 տարի առաջ, Դամասկոս, Սուրիա։ Ինքը արաբերէն կը սորվէր պետական համալսարանը Դամասկոսի, աստեղ արեւելագիտութիւն աւարտած էր։ Ես ալ ընկեր մը բան կ'ընէի, կը հանդիպէի Ֆրանսայէն, եւ այդպէս ծանօթացանք, ընկերացանք, եւ Անին նաեւ կինս, այսինքն, պատճառներէն մէկն էր, որ Հայաստան աւելի կանուխ քան, հա, ծրագրուած, ասենք թէ Հայաստան հայրենադարձուիլը, պատճառներէն մէկն էր։ Բայց հիմնական իրական պատճառը գործս էր, այսինքն, գործը եթէ չըլլար, ես այդ ռոմանտիկ հայրենադարձներէն պիտի չըլլայի հաւանական է, շատ աւելի քիչ մը բան եմ, ռեալիստ բան եմ, տեսանկիւնէն կը նայիմ, ինքնուրույն պէտք է ըլլամ, պէտք է վաստակեմ բան մը, որպէսզի հետո կարենամ կեանքս շարունակել։ Այնպէս որ Անին նաեւ պատճառ էր, գործը անշուշտ ամենէն կարեւորագոյն պատճառն էր, եւ աս ամէն ինչը համատեղեցինք Հայաստան ըսուածին հետ, որը մեծ հասկացութիւն մըն է, ոչ չակերտներու մէջ կ'ուզեմ կոր դնել, ոչ բան, բայց ժամանակին Հայաստան, Արցախ կար, դժբախտաբար Արցախը չի կայ, եւ շատ բան կորսնցուցինք անձամբ ես ալ, որովհետեւ այդտեղ ահագին 2.5 տարի ամբողջ ապրեցայ, աշխատեցայ եւ շատ կապեր հաստատեցի եւ ներդրումներ ըրի, բան ես, այսինքն ոգով, հա, սրտով եւ այլն։ Հայաստանը, ինչպես ամենէն սկիզբը ըսի, քիչ մը բան էր, ասենք, խառը հասկացութիւն մըն էր ինձ համար, որովհետեւ ուր կ'երթայի, հայութիւն էր, ազգականներս էին, ընկերներ, ընկերական շրջանակ էր, միութենական բանի իմաստով, աւելի տարբեր կազմակերպութիւնների առումով, շատ, շատ, շատ բան, տարբեր շրջանակներու հետ ծանօթացեր եմ, Լոնդոնէն Բրյուսել, Բրյուսելէն Վենետիկ, չեմ գիտեր, Թորոնտո, Լոս Անջելես, Նիու Յորք եւ այլն, Թեհրան, Բեյրութ, Հալեպ եւ այլն, եւ ինձ համար Հայաստանը այդ հարստութիւնն էր, կամ ինքս ինքս գտնելը աս ամէն ինչի մէջ հանգիստ կը զգայի միշտ կատակով, բայց, այսինքն, կատակով չէ, ճիշդ ըսեմ, միշտ ասենք ինձ հարց կու տային, դուն ե՞րբ ձգած ես այդ երկիրը։ Պարսկաստան կ'երթայի, մարդիկ կ'ըսէին, Պարսկաստանէն ե՞րբ ելած ես, կ'ըսեմ, Պարսկաստանի հետ կապ չունիմ, մամաս Պարսկաստան ծնած մեծցած է, Բեյրութ կ'երթայի, կ'ըսէին, որ դուն ե՞րբ գացիր, եւ այլն, այսինքն բաւականին բաները, այդ տեղական նրբութիւնները կամ, հա, այդ բարբառէն սկսած մինչեւ նոյնիսկ բաները, ռեֆլեքսները կամ բաները, օրինակները, որ, հա, մարդիկ ունին իրենց կենցաղի մէջ, բաւական միշտ բան է, մօտիկ էի ես այդ ամէն ինչին։ Մին հիմա դուն քեզի սփիւռքահայ կը զգաս, թէ հայաստանցի։ Չէ, հայաստանցի։ Թէպէտ Հայաստանի քաղաքացիութիւն չունիմ, բաներէս մէկն է, թոյլ կէտերէս մէկն է, ուղղակի ծուլութեան եւ տարբեր բաներու պատճառով դեռ ձեռք չեմ բերած քաղաքացիութիւն, բայց ձեռք կը բերեմ շուտով։ Ընտանիքիս մնացած անդամները բոլոր հայաստանցի են, ուզեմ չուզեմ ես ալ պիտի դառնամ։ Ես, հա, սփիւռքահայ չեմ զգար ինձի, հայաստանցի կը զգամ, բայց հայաստանցին ալ բանի առումով, ոչ թէ կենցաղային, որովհետեւ շատ դեռ բաներ կան, որ ես աստեղի, ասենք թէ, ենթամշակութային բան չեմ ըներ, չեմ պատկանիր, բնականաբար։ Ինձի միշտ սփիւռքահայ կը տեսնան մարդիկ, դեռ 10 տարի հետո։ Այսինքն, բայց ես ինքս ինքս հայաստանցիները քեզի սփիւռքահայ կը նկատեն։ Տակաւին, հա, այո, այո։ Կը զգան, շեշտ կայ, հա, երբ որ խօսիմ, բառեր կան, որ աւելի կարելի է հայերէնը կ'օգտագործեմ, քան, ասենք, բարբառայինը կամ բանը, օտար բառեր։ Եւ շատ ու շատ այսպէս բաներ կան, ենթամշակութային տարրեր կան, որ զգացնել կու տան, բայց եթէ իրենք ինձ սփիւռքահայ կը համարեն, ես հայաստանցի կը համարեմ։ Հայաստանցի ոչ թէ, ասենք, դասական իմաստով հայաստանցի, բայց մէկը, որ հայաստանաբնակ, աւելի ճիշդ կ'ըլլայ հայաստանաբնակ, ինքս ինքս կը սեպեմ։ Ինձ համար շատ կարեւոր չէ հիմա հայաստանցի, սփիւռքահայ, հայաստանաբնակ եմ։ Աս պահուն, աս պահուս, կեանքի աս շրջանս հայաստանաբնակ եմ։ Նկատի ունենալով քու այդ ճոխ հայ աշխարհի հետ շփումներդ եւ այլն եւ այլն, այսօր որ Հայաստան հաստատուած ես եւ գործի ընթացքի մէջ ես, արդեօք այդ մթնոլորտը կը բացակայի, թէ կայ այդ մթնոլորտը, կը վերագտնես ձեւով մը։ Սփիւռքահայութեան։ Այո։ Չէ, կարօտը ունիմ։ Կարօտ ունիմ, կը բացակայի, բայց քանի որ դեռ ընկերները, դեռ ընտանիքս, ազգականներս դուրսէն կու գան մեծամասամբ, տեղ-տեղ, երբեմն-երբեմն կը վերագտնեմ, հետո մենք ալ ի վերջոյ մեր արձակուրդները, երկար արձակուրդ ըսուածները Հայաստանէն դուրս կանցնենք սովորաբար։ Ինձի համար ատ ալ կարեւոր է, որ երեխաներս գոնէ որ աստեղ ծնած մեծցած են, նաեւ ատ կապերը հաստատեն, ատ իրականութեանն ալ վկայ ըլլան։ Կարելի է նոյնիսկ աւելորդ շատ քիչ մը սփիւռքահայութեան դէպի կ'երթանք, երբ որ արձակուրդի կ'երթանք, փոխարէն կղզի-մղզի երթալու, միշտ կը փնտռենք հայկական բան մը, ասենք թէ եթէ, օրինակ, աս վերջերս Էմիրութիւններ գացեր էինք, օրինակ, համար եկեղեցի կը պատարագի գացեր էինք։ Հետաքրքրական բաներ են, որ երեւոյթներ են, որ կ'ուզեմ, որ երեխաները գիտակից ըլլան, որ այդպես իրականութիւն մըն ալ կայ։ Բայց կը կարօտնամ, կը կարօտնամ, կը կարօտնամ բանը, բազմազանութիւնը։ Ատիկա ինծի շատ կը պակսի, միատարրութիւնը Հայաստան շատ է դեռ, թէպէտ կամաց-կամաց ատ ալ կը փոխուի, Սփիւռքէն ալ շատ մարդ եկած է, բայց Հայաստանը յատկութիւն մը ունի, որ արեւելահայերէն կ'ըսեն քեզանով անել, ասենք, կը կլլէ քեզի իր մշակոյթով, իր արժէքներով, իր թէ լաւով, թէ գէշով։ Եւ ատոր դիմադրելը բաւականին դժուար է։ Նոյնիսկ եթէ անձնական կողմը մէկ կողմ դնենք, աշխատանքային բանի միջավայրի մէջ եթէ խօսենք, աշխատանքայինի մէջ ալ միատարրութիւնը շատ է։ Այսինքն, նոր մշակոյթ, նոր մտածելակերպեր, նոր ռեֆլեքսներ, բան ընելը, ներդրում ընելը Հայաստան բաւականին դժուար է։ Վերջերս, չեմ յիշեր որուն հետ կը խօսի, բայց ժամանակի մասին մէկ երկու անգամ խօսած եմ տարբեր եթերներով, բայց ժամանակը որպէս գործօն շատ, շատ տարբեր հասկացութիւն է Հայաստան, համեմատ ըսենք թէ մենք ինչ գիտենք արեւմուտք, եթէ արեւելքին մասին ատքան չեմ կրնար ըսել, բայց գոնէ Ֆրանսայի եւ Եւրոպայի փորձս աշխատանքային կը ցուցնէ, որ աստեղը ժամանակը լման ուրիշ հասկացութիւն մըն է։ Ինչ առումով, ճշդապահութեան, Անշուշտ, այդ բաները, ասենք թէ հիմնական խնդիրները կան, ճշդապահութիւնը կը պակասի կամ շատ աւելի ուշանալները կան, բայց այնպէս չէ, որ ես անձամբ ուշացող չեմ, ես ալ կ'ուշանամ կոր։ Աւելի ժամանակին կարեւորութիւն տալը, ժամանակը արժեւորելը։ Ժամանակ ըսուածը Հայաստան երկար հասկացութիւն մըն է։ Այսինքն, եւ գեղեցիկ բաներ ալ կան ատոր տակ, գիտես։ Օրինակի համար, ըսենք թէ մանկութիւնը, որը ժամանակ մըն է, չէ՞, մէկու մը կեանքի մէջ, իրենք ատիկա երկար կը տեսնեն եւ շատ լաւ է։ Մանկութիւնը երկար, եւ ատկէ ելնելով, օրինակի համար, դուն մեր երեխաները, ամառներ օրինակի համար, բակային իրականութեան հետ կ'առնչուին։ Եւ բակային իրականութիւնը ինչ ըսել է, առտուայ մինչեւ 1-ը մարդիկ բակն են ամառները։ Այդ ժամանակն է, երկար է, այլ չկայ այդ, ասենք թէ, կարգապահութիւնը, չէ՞, բանին արեւմուտքին, որ կ'ըսէ, գիտես, երեխայ ես, գիշերը, յո, հա, դուն պիտի վերադառնաս, իբնե։ Դուրսն ես, մեր աչքէն ալ դուրս ես ի միջի այլոց, եւ շատ ապահով է, կը զգաս, որ, հա, այդ, եւ մանկութիւնը մարդիկ ատով կը լեցնեն, հետաքրքրական է, այսինքն երեխաները ատով կը լեցնեն։ Բայց աշխատանքայինին մէջ ես խնդիրներ շատ կը տեսնեմ, որովհետեւ աշխատանքը կը տուժէ։ Բանը, պլանավորում, ծրագրել, ծրագրավորում չի կայ, կը բացակայի։ Եթէ օրը օրին այլեւս, ասենք թէ, մեծամասամբ հայաստանցիները չեն ապրիր, դեռ Հայաստան գոնէ շաբաթէ շաբաթ կ'ապրին։ Այսինքն քիչ մը բանը շատցաւ, բայց կը դժուարանան կոր, օրինակի համար, երեքշաբթի մը հեռաձայնես եւ ուզես ժամադրուիլ, չեմ գիտեր, մէկ շաբաթ վերջ, ժամով, օրով, տեղով, ամէն ինչով, հա, ինչպես որ մենք սովոր ենք արեւմուտքի մէջ, իրենք կը դժուարանան։ Միշտ, դեռ մինչեւ հիմա, ասենք, 10 տարի ես հոս կ'ապրիմ, առաջին շոքերէն մէկն էր ի միջի այլոց այս ժամանակի հարցը։ Արցախ էի, Թումո Ստեփանակերտի որպէս ղեկավար տարբեր շենքային խնդիրներ ունէինք։ Օր մը հարցուցի աջէն ձախէն, որ դուք Ասենք լաւ արհեստաւորումը կը ճանչնաք, հա, ասին, ասենք թէ Գամո է անունը, աս ալ իր թիւը։ Լաւ, Գամոյին զանգեցի, ներկայացայ, Կորիւնն եմ, նոր եկեր եմ, նոր նշանակուեր եմ եւ այլն։ Ասանկ, ասանկ խնդիրներ ունենք, լոյսի, ջուրի, չեմ գիտեր ինչի եւ այլն։ Եւ լաւ կը յիշեմ, որովհետեւ երկուշաբթի առտու էր, որ ըսի որ շաբաթը կը սկսի, շաբաթը հեռաձայնեմ ու մարդուն ըսեմ, որ ուրբաթ օրը կամ հինգշաբթի օրը կամ թէկուզ ըսենք թէ գալ շաբաթ, երբ յարմար ըլլայ, երբ ազատ ըլլաք աւելի ճիշդ, մենք հատ պայմանաւորուինք, բան ընենք։ Մարդը նախ վախցաւ, որովհետեւ իրենք սովոր են, որ երբ որ կը զանգես, անմիջապէս պէտք է գաս։ Այդ բանը կար, չէ՞։ Ըսի որ չէ, չէ, հիմիկուայ համար, հիմա չի խնդիր, այսօր կրնաք չգալ, վաղը կրնաք գալ, միւս օրը կրնաք գալ։ Լաւ ըսաւ, ուրբաթ, փորձեմ, ըսաւ, փորձեմ։ Ատանկ բայեր ալ կան, բաներ ալ, հասկացություններ ալ կան աստեղը։ Փորձեմ, օքեյ, լաւ։ Բայց ինձի ուրբաթ առտու նորէն մէկ հատ զանգեցէք յիշեցնելու համար։ Ըսի, պապա, ի՞նչ էր նպատակս աս ամբողջ զանգիս։ Ես գրեր էի օրացոյցիս մէջ, ըսենք թէ որ աս ժամուն աս մարդը պիտի գայ։ Ինչն է, սորվեցանք, հա, ուզենք չուզենք, բայց մինչ օրս կայ աս խնդիրը, ժամանակի բանը։ Աշխատանքային մէջ քիչ աւելի բարդ է ինձի համար, մինչեւ հիմա չեմ համակերպուած, անձնականին մէջ գեղեցիկ բաներ շատ կան։ Գալով ծրագրերուն, ուրեմն Յովնանեան ընտանեկան հիմնադրամի ծրագրերուն, Յովնանեան հիմնադրամն ալ հիմնականի մէջ շատ աշխատանք կը տանի սփիւռքահայերու, որտեղ մի քանի արդէն կայուն ծրագիրներ կան, որոնք կը հովանաւորէ, ըլլայ Դէպի Երկիրը, այսինքն Դէպի Հայք։ Դէպի Հայք, ներողութիւն, այո, յետոյ Repath Armenia եւ Հայք Armenia։ Այս երեքը կարծեմ տեւական ձեւով։ Եւս երկուքն ալ կան։ Միւսները որոնք են։ Միւսները մէկ հատ Հայաստան ծրագիր ըսուածն է, The Armenia Project։ Հայերէն այդպէս Հայաստան ծրագիր բան ըրած է, աւելի լրատուական դաշտին կ'առնչուի։ Եւ հնարաւորինս կը փորձենք որ Հայաստանի մասին քիչ մը աւելի դրական ձեւով բան անել, տարածել տարբեր լուրեր, ոչ անպայման քաղաքական, եւ այդ առումով լրագրողներ կամ ապագայ լրագրողներ կը հրաւիրենք Հայաստան, օտարներ, ոչ հայեր, որպէսզի գան ծանօթանան, հա, առնչուին Հայաստանին հետ, իրականութեան հետ, եւ տարբեր տեղեր յօդուածներ հրատարակեն կամ, եթէ համալսարանականներ են, օրինակի համար, գրեթէ շրջանաւարտներ, ըսենք թէ, տարբեր Ամերիկայի եւ Եւրոպայի լաւ համալսարաններ են, վաղը չի միւս օր այդ կապը ունենան Հայաստանին հետ։ Ադիկա եւ մէկ հատ ալ բան ունինք, AVC ըսուածը, Armenian Volunteering Corps, հայ կամաւորներու միութիւն հայերէնով, որը Դէպի Հայքի պէս է, բայց ոչ անպայման հայերուն ուղղուած։ Այո, այո, իմ մտքիս մէջ այդ երկուքը առնչուած են։ Նոյն բանն էր։ Նախ Յովնանեան ընտանեկան հիմնադրամը հետաքրքրական հիմնադրամ մըն է, քիչերը ծանօթ են, որովհետեւ իրականութեան մէջ գովազդ, բան, ասանկ մարքեթինգային արշաւներ եւ այն չեն գներ։ Ինչու՞ չեն գներ։ Բանին, հիմնադրամին մասին։ Ծրագիրներու մասին բաւականին կը փորձենք որ գովազդել, բայց հիմնադրամի մասին մասնավորապես չեն գներ, չենք ալ ուզեր, որովհետեւ կարիքը չունենք։ Այսինքն հիմնադրամները Հայաստանի մէջ գոնէ եւ Սփիւռքի մէջ ալ ինչ որտեղ միշտ դրամահաւաքի յոյսին են։ Մեր հիմնադրամը, փառք Աստուծոյ, եւ բարեբախտաբար, դրամագլուխ ունի։ Եւ ադիկա առաջին իւրայատուկ կէտերէն մէկն է, որը ընտանիքը Յովնանեան տարիներ առաջ 86-ին հիմնադրեր են հիմնադրամը իրենց ընտանեկան, եւ հիմնադրել են անմիջապէս յետոյ, մտածեր են, որ աս հիմնադրամը երկար կեանք պէտք է ունենայ, եւ մոդելը, որ մշակեր են, աւելի ամերիկեան մոդելին համապատասխան է, այսինքն ամերիկեան endowment կ'ըսեն, ինչ որ դրամագլուխ մըն է, որ տարբեր տեղեր ներդրումներ կ'ընեն ֆինանսական կամ ոչ ֆինանսական, եւ ներդրումներուն, ըսենք թէ 4, 5, 6 տոկոսը տարեկան կ'օգտագործեն, որպէսզի բարեգործական ծրագիրներ իրականացնեն։ Շատ երկարատես, ասանկ հետաքրքրական մօտեցումով մօտեցեր են ընտանիքը։ Աննան եւ Հրայր Յովնանեաններն էին ի սկիզբը, տէր եւ տիկինը, եւ հիմա արդէն իրենց աղջիկն է, էդիլը, ով որ նախագահութիւնը առաւ, էդիլն ալ արդէն իսկ տարիքը համեմատաբար կամաց-կամաց մեծնայ կոր, ուզենք չուզենք, ինքն ալ արդէն իսկ ծրագրեր է, թէ որուն պիտի փոխանցէ նախագահութիւնը եւ ամէն ինչ ասանկ ծրագրուած, որպէսզի յարատեւէ եւ երկար կեանք ունենայ։ Ի՞նչ դրամագլուխի մասին է խօսքը։ Դրամագլուխը, նախ ըսեմ, թէ ծագումը ուրկէ է, Յովնանեանները շինարարներ եղած են, բաւական յայտնի, չորս եղբայր, երկու քոյր, Քիրքուկ ծնած, Պաղտատ դպրոց գացած, ըսենք թէ։ Յետոյ Պաղտատէն արդէն գաղթեր են Ամերիկայի Միացեալ Նահանգներ, արեւելեան ափը, Նիւ Եորք, Նիւ Ճըրզի, եւ շատ արագ այդ ամերիկեան, ասենք թէ, բաներուն, շինարարական բումին մասնակցեր են եւ հսկայական ծաւալի, շատ մեծ, մեծ քանակով, այսինքն տասնեակ հազարների մասին է խօսքը, առանձնատուներ շինած են։ Երբեմն թաղամասեր, երբեմն նոյնիսկ բանի, մոլեր, հա, բաներ, առեւտրի կեդրոններ, ծերանոցներ, եւ այլն, եւ այլն։ Եւ այդտեղ հարստացեր են։ Այսինքն իրենց ամբողջ այդ ներդրումը, դրամագլուխը կրցած են ստեղծել մօտաւորապէս աս պահուս 300 միլիոն ԱՄՆ դոլարի մասին է խօսքը, դրամագլուխը, բայց հիմա կէսն է ընդամենը, որովհետեւ դեռ շատ դրամագլուխը շատցնելու նպատակներ կան։ Հիմա այդ, ասենք թէ, 300 միլիոնէն մենք տարեկան մօտաւորապէս, թէ ԱՄՆ, թէ Հայաստան, ինչպէս որ կտակն էր, կամ մեր կանոնադրութիւնն է, կէսը կը ծախսուի Ամերիկա, կէսը Հայաստան, եւ Ամերիկայի ծախսուածը ոչ անպայման հայկական, թէեւ կրնայ նաեւ հայկական ըլլալ, սփիւռքահայկական, այսինքն, մօտաւորապէս 10 միլիոն դոլար է տարեկան։ Բոլոր ծրագիրները, երբ որ կը գումարենք մէկ միւսին հետ։ Այդ առաջինը, որ կարեւոր է, որ մոդել մը կայ եւ կը տարբերուինք նաեւ միւս հիմնադրամներէն։ Մեծ հաշուով արեւմտեան բանով, չափանիշներով իրական հիմնադրամ մըն ենք, foundation մը, այսինքն հիմնադրամը ոչ թէ դրամահաւաքով կը զբաղի, այլ դրամը բաժնելով կը զբաղի։ Ծրագիրներ ունիք։ Ծրագիրներ ունինք, ծրագիրները երբեմն առանձնացուցած ենք, հա, իրաւաբանական տեսանկիւնէ, ինչպէս Դէպի Հայքը, որ առանձին, ասենք թէ, կազմակերպութիւն մը դարձեր է Հայաստան, եւ ունինք ծրագիրներ, որ չենք առանձնացուցած եւ հիմնադրամն է, որ կ'իրականացնէ։ Ուրեմն նախ ըսեմ, որ AVC եւ Birthright-ի կամ Դէպի Հայքի ծրագիրները կան, բաւական յաջող, 20 տարիէն աւելի արդէն կը գործէ։ Ամբողջ նպատակը սփիւռքահայութեանը առիթ տալը, բառիս բուն իմաստով, առիթ ստեղծելը եւ նպաստաւոր ձեւով առիթ ստեղծելն է, որպէսզի գան եւ իրենք իրենցմով Հայաստանը յայտնաբերեն։ Անգլերէնով journey of self-discovery բանը կայ, ասենք թէ, այո, չենք պարտադրեր, որ Հայաստանը ասանկ պիտի տեսնաս, աս ձեւով պիտի հասկնաս եւ այլն։ Ուղղակի միջավայրը կը ստեղծենք, նաեւ նպաստաւոր պայմաններ կան, որովհետեւ, ասենք թէ, երթալ գալը կը փոխհատուցենք, օդանաւի տոմսը, օրինակի համար։ Իրենց հնարաւորութիւն կու տանք, որ այստեղ հիւրընկալող ընտանիքի մը քով մնան, իրենց ընտրութիւնն է։ Կրնան նաեւ շատ սուղ գիներով Երեւանի կեդրոն տեղ մը վարձակալել, եթէ կ'ուզեն, բայց մեծամասնութիւնը իրականութեան մէջ կ'օգտուին այդ առիթէն։ Յետոյ հայերէնի դասեր կը տրամադրենք, աս պահուս արեւելահայերէնի դասեր են մեծամասամբ։ Եւ ուիքենտներն ալ, շաբաթավերջն ալ տարբեր տեղեր, մարզերը կը պտտինք, տարբեր առիթներով տարբեր բաներ կ'ընենք։ Ժամանակին ճամբորդութիւն մը կար ամառները պարտադիր դէպի Արցախ, հիմա այլեւս չի կայ։ Տարի մը Արեւմտահայաստան ճամբորդութիւն մը եղած է ամառ մը։ Եթէ չեմ սխալիր, նաեւ Ջաւախք ալ գացեր ենք մէկ անգամ խմբով։ Թիւերը բաւականին տպաւորիչ են, տարեկան 250-էն 300 կամ նոյնիսկ 350, եթէ AVC-ն ալ մէջը խառնենք, 350 մարդ կը մասնակցի տարեկան կտրուածքով։ Երիտասարդներու թիւը աւելի է, քան թէ տարեցներու։ Վիսին աւելի, 35-էն բարձր։ 32-էն բարձր է։ Այո, աւելի շատ է երիտասարդներու թիւը, քան բան։ Այսինքն ի՞նչ է համեմատութիւնը։ 350-ի 250-ը դէպի հայ կնէ, 100, ասենք թէ 50-ը, քիչ մը պակաս, AVC-ն է, տարեկան։ Իսկ այդ տարեցները, որ կու գան, իրենք յետոյ մնալու ցանկութիւն ունենան, թէ պարզապէս, ինչպէս է, որքան է համեմատութիւնը անոնց, որոնք ցանկութիւն ունենան հաստատուելու այստեղ։ Նախ ատ ալ բնաւ պայման չէ, որ գաս եւ անպայման մնաս, անշուշտ, շատերը կը վերադառնան եւ մենք միշտ կ'ըսենք, որ շատ կարեւոր է, որ մարդիկ վերադառնան, որովհետեւ Սփիւռք-Հայաստան յարաբերութիւնը շատ աւելի իրապաշտական կամ աւելի, հա, ասենք, ուրիշ դաշտի մը վրայ կը գտնուին, որտեղ դուն եկած ես, տեսած ես, շփուած ես, նաեւ ըսեմ, որ կամաւոր կ'անուանենք, բայց մենք իրենց տարբեր, ուրեմն կազմակերպութիւններու մէջ, մասնաւոր ըլլայ, պետական ըլլայ կամ ոչ առեւտրային, հա, կազմակերպութիւններու մէջ իրենց հնարաւորութիւն կու տանք, որ աշխատին եւ գրեթէ լրիվ դրոյքով կ'աշխատին, այսինքն բացարձակ բան չէ, կամաւորութիւն ըսուածը թեթեւ պէտք չէ նայել։ Եւ միջին հաշուով 7 ամիս կը մնան։ Իւրաքանչիւր կամաւոր 7 ամիս Հայաստան կը մնայ։ Նաեւ Գիւմրի եւ Վանաձոր կեդրոններ ունինք եւ ատտեղէն ալ արդէն Լոռին եւ Շիրակը կը ծածկենք, եթէ կ'ուզեն թէ հիւրընկալող ընտանիքի մը մէջ հոն մնան, թէ կամաւորութիւնը ատտեղ ընեն։ Վերի վարո պատմականօրէն թիւը շատ կոպիտ, շատ ասանկ գլորցած, 30 տոկոսն է, որ մէկ երրորդը, այսինքն մէկ երրորդին քիչ մը պակաս, որ այսօր Հայաստան հաստատուած են։ Մնացածը վերադարձած են իրենց ծննդավայրերը կամ ուր որ էին։ Բայց բանը, շրջանաւարտներու ցանցը բաւականին հարուստ է, գրեթէ 4000 կամաւորի կը հասնենք որ պատմականօրէն, քիչ չէ, բայց եւ այնպէս, եթէ Սփիւռքը նայենք, միլիոնաւոր մարդիկ, կարծեմ որ դեռ շատ աւելին կրնանք ընել անշուշտ։ Այդպէս, ձեր կարողութեան սահմաններուն մէջն էք, թէ Մեր կարողութիւնները սահմաններուն մէջն ենք, տարեց տարի կը շատնայ, ատիկա անկասկած, բայց կ'ուզենք շատ աւելին ընել եւ շատ աւելի լայնամասշտաբ, հա, բաներու մասին խօսենք։ Ունենք հնարաւորութիւն աւելի շատ հիւրընկալելու, խնդիրը ատ չէ, խնդիրը աւելի պահանջարկն է, որ կը դժուարանանք դեռ։ Պահանջարկը ինչու՞, որտեւ դժուար է տեղէ մը կտրուիլ, երբ որ երիտասարդ ես, ըլլայ համալսարանական, ըլլայ նոր աշխատանքի անցած ես կամ նոր ընտանիք հիմնած ես, եւ երկար, քանի մը ամիս առնուազն կտրուիլ թէ եկամուտի աղբիւրէդ, անշուշտ, քանի կամաւորութիւնը վճարուած չէ, թէ երկիր փոխելու եւ այլն։ Դժուար է, պահանջարկին վրայ դեռ պէտք է աշխատենք։ Որքա՞ն պէտք է մնաս հոս։ 4 շաբաթ։ 4 շաբաթ։ Մեկ ամիս։ Մեկ ամիսէն սկսեալ որեւէ մէկ անձ կրնայ birthright-ի դիմել։ Այո, այո։ 21 տարեկանէն մինչեւ 32 տարեկան եւ առնուազն պէտք է մէկ հատ մեծ մամա, մեծ պապա մը, այսինքն 25 տոկոսով հայ ըլլայ, որպէսզի կարենայ դիմել։ Երթալով հետաքրքրական է, թէեւ Սփիւռքի հետ արդէն երթալ գալս քիչ է աւելի, քան առաջ, երբ որ նախքան Հայաստան տեղափոխուիլս, վերադառնալու համար քիչ մը այդ նախորդ հարցերուդ, բայց եւ այնպէս Birthright-ի AVC-ի միջոցով կը վերագտնեմ քիչ թէ շատ, թէ համայնքները ինչպիսին են, նոր սերունդը ինչ հետաքրքրութիւններ ունի եւ այլն։ Հետաքրքրական է տեսնել, որ, ասենք թէ Լատին Ամերիկայի գաղութները իրենց ամառը աստեղ ձմեռն է, աւելի հոս ձմեռները ներկայ կ'ըլլան, քանի ամառը այդտեղ արձակուրդ ունին։ Հայախօսութիւնը որքան կը նուազի, անշուշտ։ Նաեւ ինչ որտեղ հետաքրքրական է տեսնել, թէ ով է որ կու գայ։ Եթէ ժամանակին դասական Սփիւռք ըսուածը շատ աւելի բաներ, ասենք, մեծամասամբ իրենք էին, ըլլայ Միջին Արեւելքէն կամ մասնաւորապէս Արեւմուտքէն, այսօր աւելի կամ հայաստանածիներ, բայց մանկուց, հա, արդէն արտագաղթած, կամ իրենց զաւակները շատ շատ են։ Եւ ընդհանրապես որ երկրամասէն աւելի դիմողներ կան։ Բաւականին հաւասարակշռուած է, ժամանակին Ամերիկան գերիշխէր, բայց այսօր շատ բան է, հաւասարակշռուած է, այսինքն Ամերիկան կարելի է, չեմ գիտեր, 20 տոկոս է, Եւրոպան 25-30% մըն է, Ռուսաստանը 25-20% մը կայ եւ այլ տեղերէն։ Անշուշտ յատկանշական է նշել, որ Միջին Արեւելքէն շատ քիչերը կու գան, պարսկահայութիւն շատ քիչ կայ, որ Birthright-ի միջոցով կու գայ, իրենք ուրիշ առիթներ ունին եւ ուրիշ ճամբաներ ունին։ Սուրիայէն նոյնպէս շատ քիչ են համեմատաբար, Լիբանանէն ալ, Պոլիսէն, օրինակի համար, շատ շատ յատուկ են մարդիկ են, որ աս 20 տարուայ մէջ եկած են։ Բայց մնացած տեղերէն շատ կան եւ անշուշտ արդէն խառնուած իրականութիւններ ալ կան, մարդիկ, որ ըսենք թէ Լիբանան ծնած են, յետոյ Քանատա գաղթեր են, յետոյ չեմ գիտեր, Քանատայէն կը վերադառնան կոր եւ այլն։ Այդպէս բաներ կամ Գալով միւս ծրագիրներուն, որ տեւական չեն, Այո։ Այդտեղն ալ յատուկ ռազմավարութիւն մը կայ, որ կը մշակէք, կ'ուզէի, որ անդրադարձ մը ընենք անոր, թէ ընդհանրապէս բոլոր այն ծրագիրները, որոնք կը ծրագրէք, երկրի մէջ կայուն կառավարման փորձ կամ կայուն ռազմավարական հեռանկարային ծրագիրներ ըլլան, ինչպէս կը ներկայացնէք այդ ծրագիրները։ Լաւ հարցում կու տաս կոր, մենք հերթական հիմնադրամներէն չենք ուզեր կոր ըլլալ, որ ինչ որ լաւ գործ մը ընենք։ Թէեւ ունինք միջոցները ֆինանսական եւ մարդկային նաեւ ռեսուրսները, բայց միշտ կը մտածենք, որ ինչ է, որ աստեղը կը պակասի, կամ տակաւին չունին, կամ քիչ ունին, եւ ռազմավարական առումով հետաքրքրական կրնայ ըլլալ մեր, ասանկ, կրակը վառել, որպէսզի յետոյ ինքնաբաւ կամ ինքնուրոյն ձեւով արդէն զարգացում մը ապրի։ Ուրեմն, եզրակացութեան եկանք, որ մենք ամէն ինչ չենք կրնար ընել, անշուշտ, մեր ուժերով, եւ պէտք չէ ալ որ ընենք։ Ընդհակառակը, զարգացնենք աս տարբեր կազմակերպութիւններու եւ տարբեր մարդոց երազանքները մեր, ուրեմն, դրամաշնորհի ծրագրի միջոցով։ Անգլերէն ատիկա Armenian Grants կ'անուանենք, որովհետեւ ամերիկեան grants-ն ալ կայ, դրամաշնորհի ծրագիր մըն է, որը որ եռամսեակային տրամաբանութիւն մը ունի, եռամսեակը մէկ, ուրեմն, կը բաժնենք մեր, ասենք թէ, ծրարը տարբեր կազմակերպութիւնների եւ ըստ թեմաներու։ Շատ քիչ, եթէ ոչ չի կան մեր նման հիմնադրամներ հայկական իրականութեան մէջ, ամբողջ աշխարհով մէկ, որ այդպիսի ծրագիր կոչեցեալ մը ունեն։ Դրամաշնորհներ շատեր կան, որ կը բաժնեն անշուշտ, բայց մերթ ընդ մերթ կամ յատուկ ինչ որ ուղղուածութեամբ, օրինակի համար, եթէ վերցնենք, չեմ գիտեր, Հայկական Բարեգործական Ընդհանուր Միութիւնը, երբեմն ինչ որ բան մը կը յայտարարեն, ուղղուածութիւն մը, եւ կրնաս դիմել։ Բայց կանոնաւոր չէ, միշտ չէ, որ կրնաս դիմել ՀԲՀՄ-ին եւ բան ընել, ծրագիր իրականացնել։ Գիւլպենկեանի պէս ինչ որտեղ մօտեցում մը ունինք, որ կանոնաւոր եւ արդէն վեցերորդ տարին է, որ եռամսեակային տրամաբանութեամբ, ուրեմն, դրամաշնորհ կը բաժնենք։ Մեր ռազմավարական ուղղութիւնները կ'ընտրենք, չորսը հատ տարուան մէջ, որմէ մշակոյթ եւ արուեստը միշտ մաս կը կազմէ, յաճախ կրթական նաեւ ծրագրերը մաս կը կազմեն, առողջապահական բաւականին նաեւ շատ ուղղուածութիւններ ունեցած ենք, կը փորձենք նաեւ շինարարական կամ հիմնական միջոցներու, հա, ուղղել մեր բաները, գումարները, եւ գուցե բանի, ի տարբերութիւն, ասենք թէ, ուրիշ կազմակերպութիւնը, մենք շատ կը սիրենք, երբ որ մարդիկ շինարարութեամբ կը զբաղին եւ մեզի կը դիմեն, որպէսզի աւելի լաւ միջավայր ստանան կամ, ասենք թէ, սարքաւորումներ ձեռք բերեն եւ այլն։ Այս եռամսեայի ձեր ծրագիրը ինչի շուրջ է։ Ուրեմն այս եռամսեակը երրորդ եռամսեակն է, 2026-ի, ամբողջ ուղղուածութիւնը առողջապահական համակարգին ուղղած ենք Հայաստան, տարբեր իմաստներով, կրնայ ըլլալ թեւայնացում, կրնայ ըլլալ կարողութիւններու զարգացում։ Ինչ է, առողջապահական հիմնարկները ձեզի կը դիմեն կամ առողջապահութեան մասնագէտներ ձեզի կը դիմեն, ինչպէս է, աւելի ուղղուած է հաստատութիւններու, թէ անհատներու։ Դրամաշնորհը հաստատութիւններու ուղղուած է, կրնայ ըլլալ պետական եւ անշուշտ մասնաւոր, մասնաւոր ըսածս, կազմակերպություններ, որ ոչ շահույթ հետապնդող, հա, կազմակերպություններ, որոնք որ հաստատված են Հայաստանի մեջ կամ Հայաստանէն դուրս, բայց Հայաստանի մեջ կ'իրականացնեն իրենց ծրագիրները։ Մինչ այդ ատ ալ ըսեմ, որ պայման չէ, որ Հայաստան գրանցված կազմակերպություն մը ըլլայ։ Կարեւորը այն է, որ ծրագիրը, որ կը ներկայացուի մեզի, Հայաստանի մեջ կարենան իրականացնել։ Դրամաշնորհային ծրագիրը կազմակերպությունին ուղղված է։ Ունինք նաեւ դրամաշնորհային ծրագիր անհատներուն ուղղված, անգլերէն բառը կայ, հայերէնը մինչեւ հիմա չենք գտած, կամ, ասենք, Երեւան չէ եկած, բանն է, fellowship ըսուածը, որ բուն անհատներուն կ'ուղղուի եւ աւելի ճամբորդական ծախսերը հոգալու, ուրեմն, դրամաշնորհներ են, բայց աստեղ նրբությունը անոր մեջ է, որ այլեւս Հայաստանի մասին չէ խօսքը, այլ ինչը որ Հայաստանէն դուրս է։ Հայաստանցիներու ուղղված։ Ոչ անպայման։ Չէ, թէ սփիւռքահայերու, թէ հայաստանցիներու։ Բայց անպայման պէտք է, որ միջոցառում ըսուածը ըլլայ Հայաստանէն դուրս, որպէսզի հնարաւորինս հայկական կամ հայերուն մասին աւելի շատ գիտնան դուրսը։ Շատ բաւական բան ենք, խիստ ենք, երեւակայէ օրական, օրացուցային օրուայ մասին է խօսքը, օրական երեքէն չորս դիմում կը ստանանք fellowship-ի, այսինքն տարեկան 1000-ը կ'անցնինք, բնականաբար, այդտեղ կը զտուի, եւ կը փորձենք հասկնալ, որ անձը, որ տեղը եւ ինչի մասին որ պիտի խօսի կամ ներկայացնէ, որն է ամենէն զօրաւոր, հա, դիմումը, արժէքաւորը մեզի համար։ Այնպէս որ անհատներուն ալ այդ ծրագիրը ունինք ուղղված, ֆրանսահայ մը օրինակի համար, եթէ կ'ուզէ որ, ինչ գիտնամ, Ափրիկէի ասինչ երկիրը բան մը ներկայացնել, իր գիւտը, իր ուսումնասիրությունը կամ, օրինակի համար շախմատիստ է, ասենք, թէ կ'ուզէ որ բան ընել, մասնակցիլ տարբեր մրցոյթներու, կրնայ մեզի դիմել։ Եւ շատ ունինք նման օրինակներ։ Անշուշտ, տակաւին մեծամասնությունը Հայաստանէն դիմողներն են, բայց Սփիւռքէն շատ ունինք, բայց պէտք է Սփիւռքէն Սփիւռք ըլլայ, ասենք, թէ կամ Սփիւռքէն Հայաստանէն դուրս ըլլայ, որպէսզի մենք կարենանք բան ընել, հովանաւորել։ Ասա եռամսյակային է, թէ Չէ, ատոր, դա ամբողջ տարեկան է, երբ մարդ ուզէ կրնայ դիմել։ Ատոր գեղեցկությունը նաեւ ատոր մէջ է, շաբաթ կիրակիով կրնան դիմել, իրիկունով կրնան դիմել, ժամկէտ չկայ, վերջնաժամկէտ չկայ դիմումի։ Ուղղակի պէտք է միջոցառումէն, ասենք թէ պայմաններ կան, 60 օր առաջ դիմէ, որպէսզի ժամանակ ունենանք ուսումնասիրելու իր յայտը։ Սահմանափակում կա՞յ։ Գումարային չէ, չկայ։ Բայց ճամբորդական ծախսեր պիտի, այսինքն պիտի կեցութեան, ճամբորդութեան, մասնակցութեան երբեմն, հա, որոշ գիտաժողովներ կան, բաներ կան, մասնակցութեան գումարներ կան։ Ատ ալ այդպէս, ատ ալ ի միջի այլոց, աս վերջերս, անցած շաբաթ էր, որ քիչ մը ուսումնասիրեցինք դաշտը։ Նորէն Կիւլպէնկեան հիմնադրամէն զատ ուրիշ մէկը չկայ, որ նմանատիպ բան ունի, fellowship ծրագիր մը ունի։ Կիւլպէնկեան ալ բաւականին սահմանափակ է, որտեղ աւելի ակադեմիական ասպարէզին է։ Մենք թէ ունինք ամբողջ մարմնամարզական աշխարհը, երբեմն նոյնիսկ խումբով մեզի կը դիմեն, ունինք արուեստի եւ մշակոյթի ամբողջ ասպարէզը, համերգներ տալու, ցուցահանդէսներ կազմակերպելու եւ այլն, հա, տարբեր ներկայացումներ կազմակերպելու, օրինակ համար, եւ անշուշտ ակադեմիկական ունինք, որ նաեւ կարեւոր տեղ կը գրաւէ։ Բայց երեք աս տարբեր ոլորտներուն մէջ մենք շատ բան ենք, հաշտ ենք եւ կ'ուզենք որ նաեւ որ միայն ակադեմիկական չըլլայ, ի տարբերութիւն, ասենք, թէ Կիւլպէնկեանին, որ աւելի ատ ուղղվածութիւնը ունի։ Այնպէս որ անձ ըլլաք, կազմակերպութիւն ըլլաք, բարի եկեր էք, անպայման դիմեցէք, բան է, շատ մրցակցային է։ Ինչու՞, որովհետեւ, ինչպէս ըսի, քիչ են մեզի պէս կազմակերպութիւնները կամ հիմնադրամները, որ թէ միջոցները ունին, թէ կանոնաւոր կերպով, բայց բաց բանով, մրցոյթով կը յայտարարեն, որ կրնաք դիմել եւ այլն։ Եւ երթալին կը մեծնայ, թէ գումարները կը մեծնան մեր կողմէ, այսինքն, եւ թէ երթալէն նաեւ նկատի կ'ունենանք, ասենք թէ բազմա տարեկան բան, ծրագիրներ, որ չսահմանափակուինք մէկ գումարով, մէկ ծրագրով, այլ, ասենք թէ կազմակերպութեանը աճեցնենք, հա, զարգացնենք 3 տարի շարունակ։ Ըսել կ'ուզես, որ տարեկան նպաստի ծաւալը ամէն տարուէ տարի Տարուէ տարի կը մեծնայ, այո։ Այո։ Շատ շնորհակալ եմ այս բոլոր լուսաբանութիւններուն համար եւ հաճելի զրոյցին համար։ Յուսով եմ մօտէն կը հետեւինք եւ առիթներ կ'ունենանք նորէն անդրադառնալու եկող տարիներուն։ Սիրով, շնորհակալ եմ։ Շնորհակալ։